下人は、飢え死にをするかぬす人になるかに、迷わなかったばかりではない。その時のこの男の心持ちから言えば、騎士などということは、ほとんど考えることさえできないほど、意識の外に追い出されていた。きっと、そうか。老婆の話が終わると、下人はあざけるような声で念を押した。下人 servant は topic marker 飢え死に starve to death を object marker する to do か or 盗人 thief に to become なる to become か or に in 迷わなかった was not confused ばかりではない。not only. So altogether it translates to the servant was not only not confused about whether to starve to death or become a thief. その That 時 time の of この this 男 man の of 心持ち feelings から from 言えば if I say 騎士 starving to death など things like と and 言う say こと thing は topic marker ほとんど almost. The whole thing translates to from the perspective of this man's feelings at that time, things like starving to death were almost 考える to think こと thing さえ even できない cannot do ほど to the extent 意識 consciousness の of 外 outside に to 追い出されていた。was pushed out. So the whole thing means to the extent that he couldn't even think about it, it was pushed out of his consciousness. きっと Surely. そう So, that way. か Question particle. The whole phrase means surely, is that so? 老婆 Old woman の of possessive particle 話 story talk が subject marker 終わる to end to finish と when if 下人 servant は topic marker あざける to mock to ridicule ような like as if 声 voice で by with using 念を押した confirmed emphasized. The whole phrase translates to when the old woman's story ended, the servant confirmed in a mocking voice. そうして一足前へ出ると不意に右の手をニキビからはなして老婆の襟髪をつかみながら噛みつくようにこう言った。では俺がひわぎをしようと恨むまいな。己もそうしなければ騎士をするからだなのだ。下人は素早く老婆の着物を剥ぎ取った。そうして Then 一足 a step 前 forward へ to 出る to go out と when 不意に suddenly 右の手 right hand を object marker ニキビ pimple から from 離して releasing. The whole phrase translates to then taking a step forward, suddenly releasing his right hand from the pimple. 老婆 Old woman の of possessive particle 襟髪 collar を object marker つかみながら while grabbing 噛みつく to bite ように as if こう this 言った。 said. The whole thing translates to while grabbing the old woman's collar, he said this as if to bite. では Well, then 俺 oneself, I が subject marker ひわぎ robbery, mugging を object marker しよう to do, let's do と quotation particle to 恨む to resent まい won't negative volitional な sentence ending particle emphasis. So altogether it translates to well, you won't resent me for doing the robbery myself. 己 Oneself も also そう so like that しなければ if not do 騎士 starvation を object marker する do 体 body なのだ。 it is emphatic. So altogether it means if I don't do the same, I will starve to death. 下人 Servant は topic marker 素早く quickly 老婆 old woman の possessive particle 着物 kimono を object marker 剥ぎ取った。 stripped
So the whole thing means. The servant quickly stripped the old woman's kimono. それから、足にしがみつこうとする老婆を、手荒く死骸の上へ蹴倒した。はしごの口までは、わずか2、5歩を数えるばかりである。下人は、剥ぎ取ったひわだいろの着物を脇に抱えて、瞬く間に急なはしごを夜の底へ駆け下りた。それから、And then. 足、leg. に、to. しがみつこう、try to cling. と、to, indicating purpose. する、do. 老婆、old woman. を、object marker. The whole phrase means. And then, the old woman who was trying to cling to the leg. 手荒く、roughly. 死骸、corpse. の、of. 上、on. へ、to. 蹴倒した。kicked over. So the whole thing means. Roughly kicked the corpse over. はしご、ladder. の、of, possessive particle. 口、mouth, foot of a ladder. まで、until, to. は、topic marker. わずかに、merely, only. 5、 5. 歩、 steps. を、object marker. 数える、to count. ばかり、 only, merely. である。is, to be. The whole thing translates to. To the foot of the ladder, it is merely a count of 5 steps. 下人、servant. は、topic marker. 剥ぎ取った、 peeled off. ひわだいろ、 cypress bark color. の、 possessive particle. 着物、 kimono. を、 object marker. 脇、 underarm. に、 directional particle. 抱えて、 holding. The whole phrase translates to. The servant, holding the peeled-off cypress bark-colored kimono under his arm. 瞬く、 blink. 間に、 in the time of. 急な、 steep. はしごを、 ladder, object marker. 夜の、 nights. そこへ、 to the depths. 駆け下りた。descended. So altogether it translates to. In the blink of an eye, he descended the steep ladder into the depths of the night. しばらく、死んだように倒れていた老婆が、死骸の中から、その裸の体を起こしたのは、それから間もなくのことである。老婆はつぶやくような、うめくような声を立てながら、まだ燃えている火の光を頼りに、はしごの口まで張っていった。しばらく、for a while. 死んだ、dead. ように、as if. 倒れていた。had collapsed. 老婆、old woman. が、subject marker. 死骸、corpse. の、of. 中、inside. から、from. The whole phrase means. For a while, the old woman who had collapsed as if dead, from among the corpses. その、that. 裸、naked. の、of. 体、body. を、object marker. 起こした、 raised. の、 nominalizer. は、topic marker. それから、 after that. 間もなく、 shortly. の、 of. こと、 thing. である。is. So altogether it translates to. It was shortly after that when she raised her naked body. 老婆、 old woman. は、 topic marker. つぶやく、 murmur. ような、 like. うめく、 groan. ような、 like. 声、 voice. を、 object marker. 立てながら、 while making. The whole thing translates to. The old woman while making a murmuring, groaning like voice. まだ、 still. 燃えている、 burning. 火、 fire. の、 of. 光、 light. を、 object marker. 頼りに、 relying on. はしご、 ladder. の、 of. 口、 mouth. まで、 to. 張って、 crawled. 行った。went. The whole phrase translates to. Relying on the light of the still burning fire, she crawled to the mouth of the ladder. そうして、そこから、短い白髪を逆さまにして、門の下を覗き込んだ。外には、ただ、黒とうとうたる夜があるばかりである。下人の行方は、誰も知らない、大正4年9月。そうして、and then. そこから、from there. 短い、short. 白髪、white hair. を、object marker. 逆さまにして、 hanging down. 門、 gate. の、 possessive particle.
下 under, を object marker, 覗き込んだ。peered. The whole thing translates to, and then, from there, with short white hair hanging down, I peered under the gate. 外 Outside. に At, in, on, particle indicating location. は Topic marker particle. ただ Only, merely. 黒々とたる Pitch black, very dark. 夜 Night. が Subject marker particle. ある There is, to exist, for inanimate objects. ばかり Only, just. で Indicates means or location. ある There is, to exist, for inanimate objects. The whole phrase translates to, outside, there is only a pitch black night. 下人 Servant. の Of, possessive particle. 行方 Whereabouts. は Topic marker. 誰も Anyone. 知らない Do not know. So the whole thing means, the whereabouts of the servant are unknown to anyone. 大正 Taisho era. 4年 Fourth year. 9月 September. So altogether it means, Taisho fourth year, September. Thanks for watching.